Voilà. Ah ouais, mon dernier petit bastion. Mon dernier achat, un distillateur, un distiller. Distiller. You can distill all you want with that machine. How about that? Less than 130 for your, yeah, for your knowledge. C'est ça. Alors voilà, là j'ai mis de l'eau, je le teste. Voilà. Je viens de recevoir, c'est pas difficile. Mais c'est quand même assez difficile à monter, à assembler. Comme la poignée, il faut faut, faut ajouter la poignée soi-même avec les anneaux de métal. So that's of course I will do some. With that we can do water, essential oils, everything you want with that you can. That you can change into something else, like brandy. Of course, I will make some brandy with that. Brandy, you make that with wine that you put in there, and you check the levels, you check the steps. It needs many containers. It needs a lot of jars, little glasses. But, because there is levels of liquid when you put the wine in there or the juice, it can be sangria. And first you produce all kind of smells that you display, or of course that you spoil, and some that you keep for it's called brandy when it's all the good stuff. Donc je vais faire des huiles essentielles, de l'eau distillée, c'est principalement de l'eau distillée que je vais faire avec ça. Oui. Surtout de l'eau distillée. Moi j'ai de l'eau de source là, mais je vais comme essayer. Ouais, c'est ça. Je vais m'approvisionner en eau distillée. Ça va coûter moins cher à longue. Et puis évidemment, je vais faire à partir d'alcool. Je vais faire de l'alcool pur, de l'alcool très pur, ou à peu près, selon. Je vais faire du brandy à partir évidemment du vin qu'on a fait, du vin et d'autres produits, bien d'autres choses. Alors voilà, une présentation de mon nouveau petit. Nouveau petit. Mon nouveau problème, mon nouveau trouble de weed.